Roedd Matt wedi bod yn ddarlithydd astudiaethau busnes ers 15 blynedd, a dechreuodd sylweddoli na dyna beth roedd am ei wneud yn bellach, felly lluniodd y syniad ar gyfer Kind Earth. Mae popeth yn yr archfarchnad yn vegan, ond mae llawer o gwsmeriaid hefyd yn dod i mewn yn chwilio am opsiynau organig, gan geisio bod yn fwy cynaliadwy yn eu harferion prynu. Mae Meiri Eco-Farm 15 munud o'r siop ac mae'r fferm permaddiwylliant yn golygu ei bod yn cael llysiau tymhorol bron drwy'r flwyddyn. Derbyniodd Matt grant o ychydig llai na 5,000 o bunnoedd gan gyngor Sir Caerfyrddin. Heb cael arwyddocâd gan Busnes Cymru, ni fyddai'r siop yn bodoli. A young lady came in the other day and she told me Kind Earth's her favourite shop in the world. They are really the wow moments. Mae Matt yn cael ei gysuro gan wybod ei fod yn gwneud newid yn y byd wrth wneud rhywbeth y mae'n ei garu.